Ayşe. Koş anneciğim, al topu. Koştum. Aa, çiçeğimiz düşmüş. Annem. Oraya mı atacaksın? Evet. At bakalım. Aferin. Koş anneciğim. At bakalım. Ayağınla da vur. Aferin sana. Annem. Koş. Ne yağıyor anneciğim? Yağmur yağıyor. Biz burada mahsur kaldık. Allah'tan üstümüz kapalı. Hemen kaçtık, buraya geldik değil mi anneciğim? Islanmamak için. Ayşe. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, life is but a dream. Sen kaptan mı oldun? Gemi mi kullanıyorsun? Nereye gidiyorsun geminle? Ha? Babaya mı gidiyorsun? Nereye götüreceksin babayı? Nereye götüreceksin babayı? Abaları götüreceğim. Anne. Bakayım. Oo, ne kadar hızlı dönüyor. Oo, çok hızlı dönüyor. Yavaş.